Bânnya' abhilâ lakèna ta' kèra abhilâ ayahnya. Bâdâ tadâ'? Coba empèyan lakèna mon malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na empèyan. Lakèna empèyan malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na empèyan. Ghâridhu malolo bân eppa'na empèyan. Empèyan abhilâ lakèna napa abhilâ eppa'na? Ah, jârèya. Ya, rèng la. Bhilâ. Dan mattowana. Coba makè ghâridhu bân embu'en, ghâridhu bân embu'en empèyan. Padahal embu' nèka palèng èkasayang bân empèyan. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Siapa yang harus kami layani terlebih dahulu daripada kedua orang tua?" Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ayahmu. Anèka ghâridhu bân embu'en, makon lakèna sè bhilâ. Bâdâ? Iyâ, kok. Pangoca' tokang, "Bân mon dâ' ito. Nyèngghâ bân rèya na' bân. Ko' ta' bhuto manto ka dârèya? Enjâ' ko' nyèngghâ kèya." Wah, tako', Pa'. Bhender, ko'. Ana'na pangoca' kèya, "Yâ kono ropa bân embu'." Dâ' la ta' mèlo embana la. Bânnya' èkasemmeng. Salebur apa? Bânnè ghun lakè binè sè atokar, bhisan padâ atokar kèya. Atokar, kok. Empèyan mon sanèka. Nèka ana' ghulâ. Jhân bhisan sèttongnga. Mangkèn nèka jhâ' ana' ghulâ kèya. Mangkana mattowa bân rèng towa jhâ' sampè' ra-sara ghâllu ro'-noro' urusanna kaluwarga ana' poto. Arowa la mandiri. Buru mon bâdâ masalah sè berrâ', kita harus turun tangan. Ayo turun tangan. Mon ta' osa, ta' osa turun tangan. Toron tana, boy. Alhamdulillah. Ta' molèya, yâ? Hah? Bu ta' abhâjânga. Sè arè peringatan Isra Mi'raj. Orèng apa ongghu? Hah? Adâ' roma. Ta' nèng abhâjâng. Ma' lerres dhâbuna Kè Malto, Kè. Pas haid kabbhi. Arè YouTuber haid kabbhi. Allahu Akbar. Kadhâng kan makè kèyaèna haid kèya dâ' iyâ. Enjâ' ko' ta' haid, payu abhâjânga molè, payu. 20 mennit. 20 mennit aghi'.